Упражнение, да, наблюдение за животными у нас продолжает. Дойур. Театр чарлаттынган-на, «Саян» ансамбль театр чарлапкан. Ында база анаа эвес деп бодаар-дыр мен. Анаа-ла, аңаа чылдагаан тургустунуп келген боор деп бодаар-дыр мен. Чүге дээрге театр дээрге ам дыка делгем апаар. Шупту чүве базымыңар, херии делгем болгаштың боттарыңарның чогаадыкчы байдалыңарга, бодалдарыңарга шуут кызыгаар чок кылдыр чоруптар силер.